Nigel, deng Aufgab! Du kucks grad e bësse geschockt. Nee, dat geet. Also, mir hunn en Iwwerraschungsee, dir Dammen an Hären, an an deem Iwwerraschungsee si lieweg Larven, dat heescht lieweg Wierm a lieweg Mueden, awer richteg schéin décker, fetter. Mir wëlle jo och, dass de sat gëss, ne? Du kënns jo no der Nuetsschicht heihinner, dann dann huet een jo ëmmer sou klenge Krömois ëm dës Zäit. Genau, jo. Gutt. Sou, den Andy hëlt mol direkt déi éischt eran. Liicht op der Zong zergoen. So eis déi éischt Andréck, wéi ass de Goût? Guer net sou schlecht, éierlech gesot. Dat ass, dat gëllt jo am Thailand als Delikatess. Du kanns se jo och einfach rakippen an da bass de méi séier fäerdeg. Am Fong. Oh, et sinn awer vill direkt, hm? Voilà, einfach ewech domat. Mech eekelt et schonn e bësse beim Nokucken, muss ech soen. Dat geet. Dës hei. Dat ass déi lescht, ne? Ja, wann de Mond eidel ass, dann ass d'Aufgab gewonnen. Voilà. Mond ass eidel. Voilà, domatter Gratulatioun! 100 Euro gehéieren dir! Merci. Eisen Andy, 100 Euro gewonnen!